Hola, antes que todo, estas son las mañanitas que cantaba el rey David. A la ovejita negra se las cantamos así. Despierta, oveja negra, despierta, que está muy sabroso. Y muchas felicidades, no saben, pero no saben qué riquísimo se come en la oveja negra. ¡Oh! Una barbacoa de Tulancingo y de algo que... está para chuparse los dedos. Definitivamente, de que hay negocios buenos, hay negocios buenos. De que hay una barbacoa que realmente puedas comerte con mucha tranquilidad, que no te hace daño y que te quede el sabor en la boca, pues que te puedo yo decir muchísimas felicidades a la oveja negra por este aniversario más, que tenga muchísimas más sucursales, pero lo más importante, que sabrosa está la barbacoa. ¡Felicidades! Taratataratataratatara. Voy a comer a la oveja negra.